Mae'r fideo yma yn dangos sut i greu Adobe Spark Video o fewn Adobe Spark. Y ffordd ni'n cychwyn gwneud hyn ydy fel Google a lot o beth eraill wrth glicio yr arwydd plus yn fan hyn. Cliciwch ar hwnna a wedyn mynd chi'n cael dewis be i greu. Yn yr achos yma, dyn ni eisiau creu fideo, felly dyn ni'n mynd i glicio fideo fan hyn. Peth gyntaf mae Adobe Spark Video yn neud ydy gofyn a ambell i gwestiwn i helpu chi. Felly mae rhaid i bob stori dda ddechrau'n rhywle meddyn nhw, felly mae eisiau meddwl am deitl. Felly dwi yn mynd i wneud hanes Cymru, cyflwyniad ar hanes Cymru. Felly mae'n bwysig bod ni'n meddwl am wahanol ffyrdd yn hytrach na defnyddio PowerPoint neu slides, o hwn yn ffordd arall. Peth nesaf mae Adobe Spark yn neud ydy meddwl a trio helpu chi mewn ffordd hefyd ydy sut fath o template ydych chi eisiau defnyddio mwyn cyflwyno'r wybodaeth yma. Ydych chi eisiau hyrwyddo syniad, efallai eich bod wedi cael tasg lle fel rhyw Dragon's Den o beth, a bod chi'n gorfod annog y cynulleidfa i fynd efo'ch syniad chi. Wrach bod chi eisiau just rhannu stori, beth sydd wedi digwydd. Wrach bod gennych chi wers hanes, lle mae taith yr arwr bod chi'n dilyn rhywun Nelson Mandela, fel enghraifft. Just sesiwn dangos a dweud. Eich twf personol chi, eich taith chi drwy'r byd, wrach bod chi wedi cael eich dwy'n i fyny mewn gwlad gwahanol, ac wedi symud i Gymru, fysa hwnna'n yn le gychwyn wneud hwnna. Os ydych chi'n athro, fysa chi'n gallu defnyddio'r bwtwm yma a wneud dysgu gwers, fel bod o'n helpu'r gynulleidfa dysgu syniad newydd ac i ddatblygu'r dealltwriaeth. Dyn os ydych chi'n mynd ar draws yn hyn, diolch yn glir i ddeud gwir, ond os ydych chi'n pwysau'r bwtwm ar yr ochr fan hyn, mae gennych chi fwy opsiynau. Felly gwahoddiad, os ydych chi eisiau gyrru fideo sy'n gwahodd rwy'n i ddigwyddiad sydd ar y gorwel, neu ydych chi ddefnyddio un hollol wag. Yn yr achos yma, dwi'n mynd i ddewis creu yn fy hun. Dewis hwnna. Be mae hyn yn gwneud ydy mae rhoi llechen lan i chi gael dewis beth ydych chi eisiau gwneud yn hytrach na cael templed o bosib bydd yn cyfyngu chi mewn ffordd. Jyst aros i hwn lwytho rwan. Dyna ni. Wel, ydych chi'n gweld yr hyd y gwylod fan hyn? Mae gen ni 1, 2, 3 sleid, ond un efo credydau a un arall efo neges glo. Felly, mewn ffordd, dim ond un sleid gen i ar hyn o bryd. Os ydych chi eisiau adio mwy, eto mae'r bwtwm plus mae'n dod i fewn yn fan hyn, a jyst yn syml adio un arall. Felly, am rwan, dwi'n mynd i osod 5 sleid mwyn creu'r fideo yma. Wedyn, dwi'n mynd i glicio ar rhif 1, achos hwn di'r un dwi eisiau gweithio ar hyn o bryd. A fel ydych chi'n gweld, mae posib dod â pethau i mewn i'r sleid yma. Felly mae posib cael fideo, testyn, llun neu eicon. Os oes ni eisiau dewis fideo, so yn gofyn mynd i chwilio am fideo yn rhywle, achos ni eisiau dewis hwnna, a wedyn dod o fewn yn rhan o'r fideo yma. Testyn, yn gofyn chi roi teitl wedyn. Felly dwi'n mynd i roi teitl hanes Cymru. Dwi'n mynd yn llwytho, a wedyn fel ydych chi'n gweld fan hyn wan, dwi wedi rhoi y teitl i mewn, mae o wan rhoi y plus yn fan hyn. Felly os dwi eisiau dod â fideo neu llun i mewn rwan, mae posib dod yn o fewn o yma. Dydy'r opsiwn o gael eicon ddim yn dod i fyny yn yr achos yma rwan. Felly dwi'n mynd i ddewis llun. Ac ar hyd yr ochr fan hyn, ydych chi bwyso hwnna i ddod â llun i fewn o'r cyfriadur, ydych chi wedi safio yr llun arno fo, neu fedrwch chi ddod â lluniau am ddim i fewn wrth chwilio trwy Spark, neu mae yna lot o bwysynau eraill yn fan hyn. Yn yr achos yma, dwi'n ddewis lluniau am ddim. Mae hwn yn opsiwn da oherwydd mae yna ffasiwn beth a Creative Commons arno fo, sef mae gennych chi drwydded mwyn defnyddio lluniau yma os ydych chi isio. Felly, dwi'n mynd i ddewis, yn hyn, dwi'n mynd i trio, wel, beth sy'n dod i fyny os dwi'n teipio Cymru mewn. Yn dod o lot o luniau am Gymru. Mae'n ddewis hwn, jyst am yr esiampl yma. Dyna ni. A beth sy'n dda am y lluniau yma, da ni'n ddewis ar yr ochr yn hyn, ydy ei bod i ansawdd nhw'n dda hefyd. Ydych chi'n colli dim o'r ansawdd, fel chi'n gweld fan yma lun da. O bosib, os chi'n dod â llun i mewn eich hun, fysa fo'n lun bach, a wedyn os ydych chi eisiau lenwi'r sgrin,
fysa fo yn beth ni'n alw'n pixelatio. Lle ar hyn o bryd mae gen ni deitl, mae gen ni lun fel cefndir, ond beth does gen ni ddim ar hyn o bryd ydy dim sain. Felly lawr yn y gwylod fan hyn, fel dyn ni'n gweld, mae gen ni'r meicroffon. A os dyn ni'n pwyso y bwtwm hwnna, mae'n bwysig ein bod ni'n pwyso fel lawr pan dyn ni eisiau siarad dros y sleid. Felly, ni'n ni roed go ar hynny wan. Felly, dyma ni, ni'n pwyso'r bwtwm. A be mae'n ofyn i chi wneud weithiau ydy gofyn i chi dderbyn bod hawl i Spark ddefnyddio'r meicroffon ar y cyfrifiadur. Felly, wastad eisiau pwyso y law yma. Ni'n dri ato. Hanes Cymru. Dyna fo. Unwaith chi wedi gorffen, ydych chi jyst yn gwllwn yr clic a wedyn mae o'n safio. Os ydych chi'n hapus efo beth ydych chi wedi gwneud, felly allwn ni rando nhw gyntaf. Hanes Cymru. Wel, ydych chi'n gweld beth sydd wedi digwydd hefyd, fel default, mae o'n rhoi music yn y cefndir. Mae'n ei sôn chydig bach mwy ar hynny wedyn. Fel ni'n sôn o blaen, os ydych chi'n hapus efo'r beth ydych chi wedi recordio fel eich llais chi, mae posib i chi just pwyso'r bwtwm eto a fydda fynd drost beth ydych chi wedi gwneud ar blaen. Felly, dwi'n hapus efo'r sleid cyntaf nhw wan. Ond beth sydd ni'n gallu gwneud wrach ydy newid sut mae o'n edrych. Felly ar hyd yr ochr fan hyn, mae'n embledi gwahanol. Felly, os ni'n dewis hwn yn fan hyn, mae'n hollti'r sgrin ac yn rhoi edrychiad bach wahanol iddo fo. Mae recordiad da wedi safio. Felly mae jyst yn newid sut mae o'n edrych. Wrach bod well gan ni hwnna. Neu hwnna. Nid gwir, dwi'n licio'r opsiwn yma. Felly dwi'n dewis yr opsiwn yna. Dwi'n mynd i bwyso play er mwyn gweld sut mae'n edrych a swnio. Hanes Cymru. Ond ydych chi'n gweld, mae'n neud i'r fatha bod o'n zoomio mewn i'r llun hefyd, neud o'ch chydig bach mwy diddorol, dydy. Beth nesaf da ni'n edrych arno fo'n hyn ydy'r thema. Felly mae gen i'r cynllun, dwi eisiau edrych ar y thema rwan. Felly ar hyn o bryd, mae gen i'r opsiwn yna, light, medium a dark, fel y thema. Os dwi'n newid o i hwnna, fel ydych chi'n gweld rwan, mae'n newid y teitl chydig bach. A wedyn yn fanna hefyd. Beth gen ni hefyd, mae gen ni mwy a themau lawr fan hyn. Os ni'n sgrolio lawr fan hyn, mae gen ni'r title. Mae posib newid y lliwiau fewn hwnna. Mae gen ni elevate. O bosib bod eisiau gwyrdd fan hyn, i fi gyd fynd efo Cymru. Rwy'n ddewis focus. Newid ychydig bach mwy. Eto, jyst mae hwnna rhoi chydig bach o filter ar y llun hefyd ydy'r un pryd. Na fanna statement neu noir. Mae ni'n lot o bethau eraill efo hyn, does. Felly, mae eisiau dewis un sydd yn cyd-fynd efo beth ydych chi'n drio gyflwyno mewn ffordd, does. Dwi'n eitha hapus, dwi'n meddwl, hefo'r noir yma, dwi'n mynd i roi lliw gwyrdd iddo fyd. Fel hwnna, dwi'n licio hwnna. Oce. Felly, beth dwi'n mynd i wneud rwan, dwi'n mynd i fynd yn ôl rwan ac edrych ar y cynllun a meddwl, dwi'n hapus efo fel yna. Dwi eisiau mynd yn ôl rwan edrych ar y edrych os dwi'n edrych fel hyn. Na, well gan i o fel yma. Felly dwi'n mynd yn ôl i yma. A wedyn, fedrwn ni fynd yn ôl i edrych ar newid maint. Felly o bosib bod chi eisiau fod yn sgwar, oherwydd bod chi eisiau iosod o ar Instagram neu Facebook neu rhywbeth lle mae sgwar yn edrych orau. Dwi'n eitha licio'r sgwar na fan hyn. Felly dwi'n mynd i adael o fel yna. Dyna ni sôn gyna am gerddoriaeth. Mae posib cael cerddoriaeth yn chwarae trwy'r cefndir, trwy'r fideo i gyd. Felly mae gen ni ar hyn o bryd, mae hwn sydd wedi cael i'w ddewis ar hyn o bryd, sy'n pwysau play. Rhoi chydig bach o blas i chi. Posib dod â cerddoriaeth eich hun i fewn, wasgu'r bwtwm yma, a wedyn dewis ffeil. Neu, mae'n ei ddigon o rei ar gael yn fan hyn. Beth ydym ni'n edrych ar hwn yn fan hyn. Os ydych chi'n hapus efo'r cerddoriaeth yna, ydych chi eisiau clicio, mae'n edrych ar bwysau ar yr ochr, clicio yn y canol,
a dewis hwnna fel yna. Ar y top fan hyn, ydych chi'n gweld o, mae yna slider hefyd sy'n galluogi chi ddewis pa mor uchel ydych chi eisiau cyfyddiad fod yn y cefndir. Dwi'n mynd i osod o fel e, a ni'n bwysio play fel sy'n hwn edrych o'n. Hanes Cymru. Fel ydych chi'n gweld, ydych chi'n cael rhywch chydig bach o flas ohono fo. Dwi'n mynd i fynd i'r nesaf rwan, a dwi'n mynd i ddewis tro yma, dwi'n mynd i ddewis icon. Jyst er mwyn danos i chi be mae icon yn neud. Felly eto, mae'r search yn dod i fyny ar hyd yr ochr fan hyn. Does na ddim byd i dod i fyny yn Cymru sy'n clicio eto. Be am ni ddewis Wales, fel sy'n beth yn dod i fyny o Wales. Oes, so mae yna ddipyn o beth yn dod i fyny os ni'n dewis yr iaith Saesneg. A wedyn, ydych chi jyst dewis icon fath ar ôl un ydi ond a dod o fo fewn. Ydych chi unwaith mae hwnna wedi llwytho. Dyna ni. Felly, ar ôl i hwnna gael i'w osod ar y dudalen yma, be dyn ni'n sylwi rwan ydy bod y lliwiau yn cyd-fynd hefo'r thema ydych chi wedi ddewis. Felly, os ni'n newid y thema, fysa'r lliwiau yn newid hefyd. Felly, os ni'n dewis yr un, yr noir yma, ond yn dewis glas, fel ydych chi'n gweld, mi fydd y llun yna yn newid yn las yma yna. Felly, dwi'n meddwl eich o bosib os yn syniad cael rhyw liwiau bach mwy sy'n cyd-fynd efo fflag Cymru. Felly, fe ewn ni ddewis yr un yma fan hyn a dewis lliw coch. Neu fo, dwi'n hapusach efo hwnna fan. Os ni'n mynd yn ôl i teitl, jyst i checio fan hyn, ia, mae hwnna edrych o well i fi wan. Felly, mae eisiau chwarae gwmpas efo'r thema mwyn wneud yn siŵr bod chi'n hapus bob dim. Wedyn, yr unig beth sy'n gwneud wedyn ydy defnyddio'ch llais eto i recordio. Yn ystod y cyflwyniad yma, mi oedd i'n rhoi chydig o flas i chi ar hanes Cymru. Felly, dyn ni mond wedi gwneud 1-2 sleid heddiw, ond ydych chi'n gweld be ydy'r posibiliadau wrth greu y fideo. Felly, os dyn ni eisiau gweld y fideo o'r cychwyn, be dyn ni'n gwneud ydy pwyso hwn yn fan hyn. Hanes Cymru. Yn ystod y cyflwyniad yma, mi oedd i'n rhoi chydig o flas i chi ar hanes Cymru. Felly, yr unig beth sy'n danos rwan ydy bod posib rhannu y fideo yma. Felly, ni'n pwyso ar y click button yma. Ydych chi gyhoeddi fo. Felly, mae eisiau rhoi teitl, ydych chi rhoi is-teitl yna fo. Ydych chi hyd yn oed rhoi categori, os ydy o'n un ar rhain. Felly, ydych chi'n gweld fan hyn. Ond mi'n dweud, na, stori ydi o. A creu dolen. Felly, be mae hwnna'n gwneud ydy creu hyperlink rwan. Os ydych chi'n gosod yr hyperlink yna unrhyw le ar y we, os ydych chi eisiau gosod o mewn Twitter yr ysgol, os ydych chi eisiau gosod o ar Facebook yr ysgol, neu yrru rieni, ar Siso, neu be bynnag, fedrwch chi wneud hynny. Just gwasgu nôl y ddolen yma rwan, a wedyn pastio fo i lle bynnag ydych chi eisiau i bobl cael mynediad i'r link. Mae bron yn gorffen. Felly be mae'n gwneud rwan ydy dod â'r cerddoriaeth, testun, a'r llun, a'r logos, a bethau i gyd efo'i gilydd mwyn efo bod yn un fideo. Dyma ni. Felly fel ydych chi'n gweld yn fan hyn, mae posib rhannu yn defnyddio'r rhain ar hyd y gwylod yn fan hyn, neu mae posib defnyddio'r bwtwm copi fan hyn, mwyn copio yr URL yna neu'r y wefan yna i mewn i unrhyw blatfform ydych chi'n defnyddio os ydych chi eisiau rhannu efo rhywun. Ni'n eisiau mynd yn ôl o hwn wan, mae hefyd posib pwyso llwytho i lawr neu download yn neu lawr lwytho. A be mae hynny'n gwneud ydy creu fersiwn o'r fideo fel MP4 ar eich cyfrifiadur. A dyna ni, Adobe Spark Video.